Ngakutepolitiki lamhla sinaye lapha babe Mphandlana Shongwe, phinde sibe naye nebenkosi lenhle umfundisi Sihle wakaDlamini. Emagama ke nebenkosi lenhle kakhulu ababe Mphandlana Shongwe, ngaphambi besibuke khona la, uvumile ukuthi ngingambita nga-comrade victim, ngambita ngantentewane, washo futhi ukuthi ngingambita noma ngabe ngiliphi ligama. Kanjalo nebenkosi lenhle naye umfundisi uvumile nebenkosi lenhle singambita ngaye umfundisi. Bekunene-ke ndawukhumbula ukuthi emavikini lehluka lendlulile ungenile lapha umfundisi Sihle eluhlelweni, wakhanya ukuthi mhlambe comrade Mphandana abengekho yena kutotikhulumela, wase uyangishayela-ke uyakhala ukuthi umlangani wase ukhulume kwaba khona lapha kukhanya khona ukuthi akeva kahle hle, uyafisa nokuthi amphendule. Sengiso-ke lesithuba bangwane ukuthi amphendule yena lapha umfundisi Sihle. Kokuqala nje ngiyakucela ukuthi mhlambe ubavusele lapha babeshongwe emakhaya. Siyabavusela ababukeli emakhaya, siyakuvusela nawe endluleni. Sibonga kakhulu, sibonga kakhulu babeshongwe. Mfundisi ngiyakucela nawe ubavusele emakhaya. Ngiyamcompromise ke comrade, kodwa nje-ke cha, siyavusela ababukeli emakhaya nonke la nikhona khona. It's such a joy to be here and also to be a comrade victim. I'm quite happy to have you here today. Siyabonga kakhulu, sibonga kakhulu. Babeshongwe, kube khona mhlambe kungaphatheki kahle etindzabeni betikhulunywa nguye umlangeni, kwakhanya ukuthi nawe mhlambe kukhona bofuna ukuhlabeta. Mhlambe ngicela ukunika leli thuba leli lokuthi kube lithuba lakho lokuthi uchaze ukuthi yini le ongayivanga kahle, mhlambe phinde ubeke naloko lofuna ukukubeka esiveni. Kule indzaba kule politiki yasezulwini ukuthi sibona njalo sikhuluma liqiniso, sibona njalo lulimi lwethu lungasemaqinisweni. Lona ngumlayeto lomkhulu lona lesawuniketwa kulo mhlaba lona. Ngithi-ke Nkosi, ngiyacabanga ukuthi lesitakukhuluma la sitawutama kusondzela eqinisweni. Nkosi kakhulu bekunene letindzatshana nje letimbadlonyana le ngingathanda ukuthi esiveni ngitengcise letinye letakhulunywa nguye emlangeni la, anginoba anginosithola isikhathi sekuthi khuluma, kodwa nje-ke ngakhona kwenza kito leto tindzaba leto. Indzaba lengona le ngingathi ifike yangiphatha kabi kakhulu, indzaba lengingacabangi ukuthi besifanele ithina kukhuluma ngayo, kodwa ke ngoba seyintekile and is in the public domain, sesiyokhuluma ngayo leyo ndzaba leyo, indzaba yokufa kwaComrade Thulani. Lena indzaba lena lekhulumisa umhlaba wonke kakhulu lo, and iyatama ukuvela lapha etinkulumeni takhe umlangeni lapha. Ngithi nje Nkosi, simaswati sikhulisiwe sonke safundiswa ke indzaba tekufa empeleni, ngokuthi kufa singadlala ngetinto letiningi, but kufa kuyinto lesingeke sidlale ngayo. Kungakho kunamhlanje solo sishaqekile ngokuthi ngaJuly 21 bekunga abantu abaningi kangaka, kuphindwe nje kube bete lokwentiwako. Kodwa-ke siyabona tinkulumo tiyachamuka lapha nalapha ukuthi siyadududana kuloko kushona lokho njengamaswati. Nami ngalithatha leli thuba nyalo nje lokuthi bobonke labashonelwa tihlobo la, hhayi July 21 kuphela, bonke abashonelwe ihlobo kusuka ngaJulayi size sifika sikhona khona nyalo, size sifika kuthiwa kuna awukho umsindo wetibhamu, ngoba awuhemi lowo msindo wetibhamu, tiphuma omalanga la sihlala khona. Lowo msindo lobamcoka ukuthi sikhone ukwenta umlando lwawo ukuthi usuka kuphi lowo msindo lowo wetibhamu, ukuthi indzaba yokushona kwaComrade Thulani yasishaqisa umtimba wonke. Angeke ngiyeke ukuthi inkosi beyikhulume yathini ngalelo langa lelo, angifuni kuyingena kakhulu kuleyo nkulumo leyo, ngoba ngikhule mina kuthiwa kuliqala ukuthi kusongela. Akushiwo umuntu ukuthi uhambe ngashona ngoba nangendlela langashonelwa langa lelo kwakusolwa abantu kwabuya kuwe futhi nasibukela indzaba yekushona kwakumthulane sisasinto eningi okusekwenza ngoba ngikhule mina kuthiwa kuliqala kuthi kusongela umuntu akushiwo umuntu bekuthi uhambe ngashona ngoba nangendlela langashonelwa langa lelo kwakusolwa abantu kwabuya kuwe futhi nasibukela indzaba yekushona kwakumthulane sisasinemibuto eminingi nasekugedwa ukona lokusondzela kule timpendulo kwekuthi thulane bekangeke abulawe abangani bakhe, thulane bekangeke abulawe ibhudemo, thulane bekangeke abulawe noba ngangumuphi emaphathini. Munye umuntu losala angumsolwa kule ndzaba, munye umuntu losala gelekece lebe angakwenda konke lokhu kulona lebekadze alwa naThulane, kulona lebekadze aphikisana naThulane. Siyazi ukuthi Thulane bekaphikisana nabani, siyazi ukuthi titsa taThulane bekubobani, kodwa-ke malamene Maswati lamahle sekwentekile konke lokhu. Kumele ukuthi sibantu sikhone ukuthi silithole likhambi laletinto lesetentekile. Sekulekile konke lokhu singemaswati kutawumcoka ukuthi kume yonke lento lena leyentekako. And kutawuma kanjani-ke? Kutawuma ukuthi bafundisi abafana nawe Nkosi bakhone kusukuma bamele liqiniso. Liqiniso ngiliphi la? Liqiniso ngaleli lithi size vele sibulalana kwenjenjani? Ngami ngiyacabanga wonke umuntu umbuto laba utibuta wona ukuthi kuleli leli saba kangaka sibanga ini? Sibanga kuphatha, sibanga emaphathi, sibanga yini esiyibangako kuleli velelo? Esikubangako kuleli veleli sibanga imali. Yabantu imali esiyibangako, imali yebantu, imali yesive. Le mali, le mali le yalesive idliwa lidlanzana, idliwa ngumndeni munye. Naku lesibangako kuleli velelo. Okusho-ke konke ukuthi sibanga emaphathi, sibanga lokwaloba, sibanga lokwaloba. Kodwa iqiniso leligcwele lithi kuleli veleli thina sibanga imali ledliwa ngabasembusweni, ledliwa ngabasemagunyeni. Sibona ngani ukuthi sibanga imali? Sibona ngokuthi lokho le mali kumele ikwende eliwa nguphi kumele ngabe le mali iyakwenda? Kumnyalo sanjelwe tindlu, sanjelwe ngumgwaqo. Lapho le mali ngabe ifanele iqhamuka khona. Kungani sinebantwana labahleli esikoleni abakayi entuleni? Uvile ukuthi lapha kumathapha bekwenziwa i-survey kodwa bantwana abahleli ngaphandle esikoleni. Lapho le mali ngabe isitha khona. Kungani side imithi etibhedlela side kubonakala lapho ukuthi khona into leshodako kube sinayo le mali. Abe siyakhona kuthenga imithi esibhedlela, abe siyakhona ukubhadalela abantwana esikolweni. Nayo inkinga lekuleli velele. Siphuma kanjani kule nkinga le? Kule nkinga lena kumele siphume ngokuthi labo bakumele baphathe uhulumende kube labo labafanele. Kungani sithi kufanele kube labo labafanele? Kungokuthi sikuleli le nkinga lesikiyo thina asikasamakha uhulumende lophilako. Thina indlela lesakha ngayo uhulumende nawo lasiqala kuhambisana kahle khona kabi khona uhulumende lesinaye thina and not deliver. Kubangwa yini lokuthi angadeliver lo hulumende? Kubangwa ukuthi nguhulumende lesimakha nge-individual merit. Kude into leyi-individual merit ngoba lo muntu lona nakafika ephalamende atimelele yena sebabonke. Lama 59 individual merits akakhoni kusithatha asimikise phambili. Sibufakazi sonke sihleli la. Emabhili lo sikhuluma la siveke inkosi kwekuthi atawuphelela manje kunebantu abasebenza eParliament. Individual merit lokunalomhlanje lo awuqoqwa asekumele ukuthi aphila kanjani emakhaya. Nasehluka yini into lekumele siyenze? Into thina lekumele siyenze ukuthi ake sesifuna le asatawuthi thina nawe sazala ngoba sisaphila kanye. Nawo umcoka umcoka ukuthi sesifuna lento yokuqala even before sihlale phasi sikhulumisane ukuthi ubani si ubani manga uthi which is very, very, very beautiful and pathetic. Bekangasho ukuthi wakaDlamini kulelo kaDlamini ebese kusho ukuthi Liswati likhuluma isiSwati libulala lelinye iSwati lelikhuluma isiSwati. Senze Eswatini sikhuluma Ngingamaka lapha usivumele lapha kuthina siqala sikhuluma 10 minutes umuntu 10 minutes manje ke nkosami nabo babeshongo so uphelele lo 10 minutes wakhe asemoyeni. Ngenhlanhla leyo ngiyabonga babeshongo lokuthi ubonile nanawe lokuthi isevele sekuhambeke kakhudlwana. Sibonga kakhulu nokuthi sowukhulumile babeshongo lamne kunene. So uthi ithinsile umlangeni noma babeshongo etindzaba letinyenti kakhulu. Angathi noma ungamphendula yini Nkosi. Nawe ngikunika nalo 10 minutes. Ungiba 10 minutes ukuphendula nginganobeka takami le mhlawumbe angamele atiphendule wakhe mhlawumbe utanginiketa ukuthi ngibeke namtakami. Ngiyabonga comrade le leluyitekako. Ucala comrade uteka indzaba lebuhlungu yekushona kwa comrade Thulani. Mane ke comrade uyabala uya-eliminate ukuthi abengeke abulawe ngubani, abengeke abulawe ngubani, nebudemo bengeke izibulale. Ufika ke kuze kuthi comrade siyamati le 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 mhlawumbe bekalwa naye comrade Thulani, but nje lokungijabulisa kakhulu mina inkulumo ya comrade victim ngokuthi uthi comrade uyayi-embrace the silencing of the guns, which is a statement is coming from the throne lo sibuya eParliament ngokuthi tibhamu asesithule eveni. But nje I would like to go into that issue yokuthi athi siyabati ukuthi ngibani kanti ku-memorial service lebe sesikhwahlande imvulile babe Maseko bakhuluma lapho washo ukuthi abengafuni kuya memorial ngoba le memorial kunetitha takhe le bedelenyanya comrade Thulani. Waphindze kuloyo muntu loyo make Maseko herself wabayala ema-comrade ukuthi akayekele lo moya wekungevani, akayekele lo moya wekuthi bangaboni ngaliso linye. Kukhuluma the number one person of pain, you understand? Ukhuluma ngokuthi ukhona laba le mhlawumbe ebalapha kuphinde kwakho kwaphuma ephepheni ngokuthi kuke kwaba ne-allegations of ema-death threats akhe Baba Maseko le singawadi bukabuya kubani. And no one is pursuing that issue ukuthi phela asekuvakale ukuthi mbambambamba le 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 issue lebeka iteka mhlawumbe wamake Maseko isukela kuphi uyunene. So I just want to put that on the table because, I mean, I still know there are factions also within Pudemo that did not like Thulani. Ma-factions lebekangafuni ukuthi Thulane ufavorisha ukuthi akube nguMandla our president. He was on that faction le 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 khangasela or that mind le khangasela ukuthi kufuna amandla hlatshwayo. And siyamati ke thina umuntu umemetela kubulala, lo bekasolo amemetela kubulala even le kuthiwa bekakule lenye faction, yena angekho Thulane kule faction yakhe. You understand? So to me, really, knowing and also simaswati sikhuluma iqiniso Ndulini, silaphi. Iqiniso, I think it is important ukuthi sikwati lokho. And kutaka indzaba yenye lethi on the speech kukhona lo azuthi wa-insinuate ukuthi ulibambe lingashoni. Iyaqiswa lenkulumo, Ndulini. I think lapha kude lapho iveta ukuthi ulibambe lingashoni. Inkulumo, Ndulini, ikhuluma kunatipulatikhuni letigabantu ukuthi konke amalanga aphelele kuba imutho letiganele ukuthi atemutakale nabatawupheka nalelo gama lolo, which Maseko Dlamini was not a part of that. He is the most person in these formations who was always advocating for peaceful engagement. So ngicela ukuchasisa lokho. Uvela ke indzaba, comrade, la uthi sikuleli lalaba imali, uthi baba imali, le mali idliwa umndeni munye. It's not true, ngoba kufanele comrade nakakhulumako asubstantiate njengoba ede nje lapha ato-raise issues, ngabe uyasho lesihlanu ngabe kune-budget speech lokusikhuluma. Ku-budget speech uyathula onke amapakelo atawumela kanjani. Ayakhuluma amapakelo aya esigodlweni. Ngiyabona ukuthi ukubhekisa ukuthi mhlawumbe kusenkosini la ikhona le mali, lo mndeni lathi munye, ngiyabona kukhomba lokho. But to educate the masses, Mvuleni, nokuthi ku-budget kuba khona lama-allocations labekiwe aphinde aye ephalamende, aqolwe, aqolwe, aqolwe aze afike lapho kufanele khona. Mvuleni, ngithi kuloko, Mvuleni, ngicela ukubeka lokho to him nokuthi it is not true if in percentage form ukuthi how many percent of the budget that goes towards the development. And also the nice thing is, Mvuleni, umhlaba wonke, akusho ukuthi kangani, nakwamanye amazwe kune-budget ye-president, kune-budget leya kune-ofisi leli la-president. Ngiyamangala mina kokuthi nasikhuluma ngekubulala nangetibhamu, sisuka kunaba labafe ngala. Sibinzelani ngebantu labafe July 21, mfundisi wami? Asisho labo bantu labo batibulala yini? Labo bantu labo batibulala kwente njani labo bantu labo? Iphi le individual merit phela lesikhuluma ngayo? Ngoba labo bantu labo kuqatshangwa, bamikisa ema-petitions lapho bakhetha ama-MPs abo khona. Iphi leyo lasithi tinkundla atidilive? Sikhuluma ngaloko ukuthi iphalamende kwayona ayimakhi uhulumende, kube iyamakha uhulumende ngakude bantu ejele. Thina lawo esibofakazi kokuthi labantu abasejele labo wephulile within the constitution. Anyway, ukhuluma wena indzaba ye-development. Go to Kigali. Kigali is as young as 94 after the genocide. Rwanda is the most cleanest town in Africa, for your own information, sis. I think I thought you travel and you know it's so beautiful, like your hotel here. That is Kigali. Ngeke utshele mina ngema highways. that are going to nowhere. The highway that goes to Scoop yendani kusile kusile nje leyo highway leyo ifake emalini instead of ema-highways lalanza imali lengabe ayifake la. You cannot tell me about i-development leyakhiwe tinkundla when bantu sikhuluma about human development. Human development sikuphi la sikhona khona thina nawe la? You can talk about i-development lena loyibona kuwena around lozitha la kunema-highways khona nemigwaqo. Sikhuluma nawe lokhu sihleli la, imifula yethu ayiweleki, but asowusuke engabezweni uye kalozitha. How many bridges there? How many roads there? Yileyo development lokhuluma ngayo wena. Ukhuluma ngebudget wena lesiyakiyo ngalesithathi. Leyo budget leyo, by the way, ngubani lona lothula le budget? In a democratic situation, we don't expect the king to say anything about the budget, which you know will not, by the way, you'll be dealing with that directly as soon as possible. Because whatever figure inkosi letayikhuluma itothengwe nguwe. Sibonga kakhulu, Babeshongo, ngulowo 5 minutes wakho lophelako mhlawumbe kunene. Sevele siyakunika lithuba lokuthi nawe uticale takho udzaba, kodwa ngathi athuni kuphela leti tababeshongo, mhlambe nawe ungaphendula. Cha. 5 minutes, Nkosi. Siyabonga, Ndlulini. Cha, Ndlulini, mina ngifuna kuvula tingcondvo temaswati. Kunemitsetfo lengicabanga ukuthi uyayati naye comrade. Angikubekisele, Ndlulini. Nawe enkantolo unelicala. Baye bathi uphindze u-appeal to the same judge kuqala. Lapha enkantolo umthetho belumbi loyo. Lo wakha live nje. Bese ngikhani uchubeka uyale uyalinika le judge lokuthi liyisebenze lendzaba. It kuyasithusa ukuthi kungaqhamuka independent investigation letosola bani. Yini angayikhulumeli independent investigation kulabo baselo babulala lebe siva thina ukuthi baqhamuka umhlangano lesponsorishwa ngibo le lePUDEMO, lo president wakhe lePUDEMO lobe kasebakhuluma emibhobheni, akhulume ngokubulala abantu, akhulume neswalimo ayitechnisha abane-CPS, wathi will deal with them. Yena sho ukuthi une-capacity yani yekubulala. Thina sebantu une-capacity yekubulala laveni la loqale wabulala abantu, wabulala abantu, wabulala abantu. Siyamati lote i-authority yekubulala umuntu laveni. Kunebantu-ke kuleli ama-institutions elive, ama-organs elive laniketiwe emandla ekubulala where necessary. They use minimum force, and when necessary, No. they will use lethal force. Naku-ke lekufuna ukuchaza ngule e-South Africa la kamakhelwane bayenta lemva ye-looting. South African government did not wait and allow those looters ukuthi, but over 300 people were killed. What is it saying about that? A government of multi-party did that. A government of individual merit, of tinkundla letakhethwa abantu, a democratic system, also has to defend property. We cannot allow hooligans to come in this nation and do as they please. It will never ever happen. Not in his dispensation of 100 years to come, where they possibly they will have those ideas of governing. But kule generation yena kude utawufuna kungenela kubuswa abantu lababulele, balethe anarchy nebudlani, bamise ama-roadblock emgwaqweni, ba-abuse bodzadzewethu emgwaqweni. They sexually assaulted our mothers, babambe ama-roadblock, and no one amongst them is rebuking that and ancisitele bantu ukuthi uyathi thina sikwentile nabo. And that thing has made them unpopular, and that is why emaswati embuleni bathi ngencwala kangaphumi wu aphume emaswati ngencwala. Lisekwane sesiphuma ngabo-11 kulahla lisekwane. This year siphuma ngabo-3 makuyohlakula lo nyaka bethi ngena kanye emfuleni tithi. Tikhombisa nakhomanda semeneni ukuthi you are useless, we will never follow you. Uphose wasiyenga singemaswati, but sesiyanathi ukuthi nine-agenda yokubulala. So ngithi nje angikukaze intulini lokho nekokuthi uthi-ke Shongwe imifula igcwela yewelele igcwela kangona kuphela yini lentulula kangona kuphela yini sibonile babuka TV eh Maswati akangayengeki ayibukeli i-TV babuke amabhlola amanye lakhukhulekile kwamanye amazwe bomakhelwane because these are storms. Uthi kunemigwaqo yekalozi akawubali wesituluzi, akawubali lakavumezi, akawubali lwenhlangano, akawubali lobheke endaweni le imigwaqo miningi imigwaqo lekhona eveni leyakhiwe leyentele to develop the nation. Kude ukuthi kunemgwaqo, lo mgwaqo akhuluma ngawo futhi mdala lo mgwaqo loya ntuli ezweni sihamba kuwo esikaleni sinaye lentewani sihamba kuya mgwaqo loya lathi leli bhuloho lela solakhiwa sihamba siwela kilo sinayo into sekwane. You understand? So these are not new things which have just been there. So ngithi nje-ke Ntulini on human development ke is the last one to say. Hulumende wambikisa yena kofunza William Pitcher. Wamikisa uhulumende lo wetinkundla. Yamana wena inkundla liberal akakhetha kaxwayi wafunza ngisatha how many years but bekale eWilliam Pitcher comrade nemaswati amaningi ladevelopiwe abhadalelwa ayentelwa inyawo kune free primary education. So lokhu into ye-human development Ntuleni sendika kuthi emaswati ngoba ngaphandle kwesikhali semfundo ngeke senzawo kodwa siyabathi indlela bebashisikolo lebe babalwa ne-human development but ishisa tikolo amemete lo commander wakhe ungupresident wakhe lo commander lo bekasemeneni athi tikolo tishiswe kushiswe tinkundla letisita kuthuthukisa emaswati. That mean I have a problem with Ntuleni ngokuthi wenta njani loko ngoba phela sonke nesiphakamise bantu Ntuleni. Asengikucele mfundisi wakho, asengikucele Nkosi. Ngathi ngicabanga mina ukuthi thina nawe singakwenda lokho kushone leli langa ngeke ukukhone wena mina kungasa ngendlela endlule but le bantu labasibukelako bangatholi lutho. Bekungaba njani thina ukuthi sesike sikhulumele kungehlulekisana, sesike sikhulumele ukuthi nali live lisenkingeni, siphuma njani kule nkinga lena ngoba lesive lesisilalele thina ngibo bofakazi, ngibo bantu leba experience lokho lesikhuluma ngako thina, ngabo labantu labo lo lesikhuluma ngako thina siyajikijela lokhu sikhuluma nawe sine bangesheya kwale mifula bafuna kusitwa. Now bengicabanga mina ukuthi kungaba ngcono sesikhulume sisite lesive. For instance kuna issue lokhuluma ngayo yekucala emajajini kuphenywe kwentiwe kanjani. Asengikukhumbule Nkosi 2016 bathi bantu esibayeni akahambe prime minister wake wahamba akazange ahamba. Kungani? Kungenxa yalama institutions alelive langasebenzi constitutionally. Bantu sebamshaye nge-vote of no confidence esibayeni bathi akahambe wangahamba. Wena ungifakazi kwekuthi kuleti nkantolo leti la kaNgwane sesiye kangaphi siyofaka indzaba yokuthi akurejistwe emaphathi, sesiye kangakhi kuyobuta ukuthi kulovusela lokwathatha 10 years sibohle sidlalekile SNB angathi kusengilapho yini lovusela lokwathatha 10 years bangakhi bantu labakhuluma bathini nalamhlanje asikake sayithola leyo mpendulo leyo. Ngato tinto lesingabe siyatikhuluma thina indzaba ye-independent investigation phela Nkosi iqhamuka la ekutheni nangabe nonke niyanukana bese kubuya wesithathu lo neutral. Futhi kuyangethusa mina nawukhuluma ngakhomanda lo wathi bantu ababulawa ngoba sikhuluma nawe ngebantu labafe July 21 uthi wena bebalutha labo bantu labo. Yes. Sikhuluma uthi office la human rights naba bantu bafile bang 46 ubabeka kanje sisengakabe sine sibe sisangakatholi luphenyo kokuthi labo bantu labo bafa kanjani. Labantu lokhuluma ngabo labantu lokuthi babulawa ngukomanda sibe sisengakatholi lenzaba isenkantolo. Sisatokuva thina nawe ukuthi bantu bebathunywa ngubani. Ngeke bese kulicala by the way wena uyathi kulicala kunuka umuntu. Ungathi ngoba lo muntu lomnukako wena akekho la kaNgwane bese uthi wena ungakhuluma nje kuthi nguye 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 ubese uyagiya ngalokho. Lesikwatiko thina nawe kude umuntu lwake wabulawelwa ukuthi uluthile. Sinabofakazi, sinobufakazi balokho. Anyway, Nkosi, asibuye kunayi indzaba lethi sikhungethe thine inkinga ye-constitution ne-dialogue siya njani embili futhi uyangethusa nangithi la kaNgwane siyatana thina asatani kahle thina kube besatana ngabe wena wetheleli kanje futhi wena ngabe awukhohlwa kokwekuthi unjinge njani Ngawukukhohlwa lokho wena ukuthi use ube nemali uyithathe kuphi. Akamele ngabe unemali wena but nyalo unemali. Anyway lokho siyobuye sikhuluma ngalelinye lilanga asatani la kaNgwane thina kusamele sibuye ndzawonye. Wena nje awungadi mina ukuthi ngingwakankosi make wami wakutalwa kanjeni ebukhosini baseNcele. Awukwati wena lo. Wena awati wena ukuthi la kimi kunengadi yami yakho. Lenye yami ilapho kuwe. Lenye yethu ila kungiko wena mfundisi wami tawusheshe kudzingeke ukuthi asihlale phansi sikhulumisa ngeke kube lukhuni thina ngokuthi sikhulumisane ngani ngoba sitihlobo thina remember Msholozi edlamini killing edlamini sitihlobo thina but sila ndlini la sikhona khona asatani ukuthi political wena ucabangani political wena ucabanga njengawe nje ucabanga wena ukuthi sithi thina inkosi ayingabi khona awukake wena weva ukuthi thina sithini ngebukhosi awukake wena weva ukuthi sithini ngemasiko ngeke thina sithi emasiko siyawahlonipha bese sithi ngala eh njengalokubeka kwakho kutaba nesikhathi kumele thina sihlale kanye kanye before i-dialogue. Siyabonga kakhulu, sibonga kakhulu eh abeshonga ngeva athi nawe uhlobene namalangeni. Ngitalo khona. Noma kanjani, mhlawumbe kunene. Sihlobo sakho leso awusiphendule. Awu vele thina la comrade we come a long way. Ngiyathanda indaba ezakho. Leti ndaba ezakho comrade tisinika i-way forward. Nekuthi discuss many pertinent issues. These are the pertinent issues that have been discussed. Lekongona athunge nalabanye bantu even, you know. Uthi bake bangcinda endaweni mvuleni. Bangcinda enkantolo. Bafuna inkantolo yento even unconstitutional. I-register emaphathi. Ngeke inkantolo banike an unconstitutional right. You understand? Because we are a constitutional democracy thing. Silive. The constitution, they unfortunately, some of his peers were given the opportunity to participate by the very same hand that appointed. You are never given. They were given. They were given. No, no, no. We were given. Okay. Uthi singasho but mina ngizoyenza i-freedom of expression. Angithi wena you believe of freedom of expression. Allow me to freedomly express myself. Yeah, but so, no, now uyabayena. So it's subjective. It's subjective. So ngithi mina uthathele minute lami mvuli. Yeah. Ngithi ke ke banikwa thuba emalunga lebekahlehla nawo kule tinhlangano lezi tabaphuma kwaliwe siveni mvulini sive kuyikhona i-report kuyabayeka nalafuthi report ikhona report mina ngakunikeza mina i-covid report sasa I can hand deliver it to you uyifunze bese wena public statement ufunza le report i-report i-clear iyabasho bantu banganani kuphi pronounce abantu ukuthi emaphathi abawafuni. That is why Nkulini emaswati must reconvene. If emaSwati afuna emapati, emaSwati must reconvene. Ati pronounce emaSwati ukuthi sesifuna emapati because we are a dynamic and progressive nation. So ema-thoughts ethu must always go back to the people. So ngiyayala ke mina ya comrade nakathi kude i-report, i-report nkulini ikhona ningayifunda ngampha futhi free of charge le report lapho lamaSwati athi wona afuna kukhetha umuntu individual merit, abafuni kukhetha tigungu emadoda lelihleti lena tabelane tabelane bese bana bake baletha intuthuko. Imango yethu ithuthukile, i-Rural Development Fund, i-Youth Fund ikhona eveni, tonke letinto leti tinsika letisithi imimango le kude kangwane bantu labawela ngemathanga emali, ngemadrama emali, njengoba sibonile lamanye amazwe. Why? Because labantu bakhethwe nge-individual merit banenhlitiyo yalo mango, bafuna kusita lo mmango uthuthuke ube ngilokulongile. Futhi-ke ke abazange sebamemetele ngokuthi bantu babulawe. Kunalo commander wakwasemeneni lona lophinda abe ngu-president, mina ngakufuadela comrade emarekhodi, ngiyabona ukuthi wena maybe ka-social media awukho kakhulu, mina ngiyahlala social media. Uyakhuluma makhaya atshele abantu babulala, atshele abantu nesolimo ayitshela ine-CPS le-Mayday, waqala lapho lokukhuluma wathi, "I will deal with you decisively." Mina, I will deal with you decisively. Ngulo decisive wakhe sambonako kungasekuthombeni aphethe ibhamu, unalo mngani wakhe lo editor laqala akhuluma ngaye and i-relationship yabo le unholy. Uma ngiyamvumela yena mhlawumbe is not in that particular agenda, but le organization yakhe ikule agenda yokubulala, ngesikuphike lokho. It has killed police, it has killed chiefs. Aphume amemede lapha ukuthi ubulele bantu, ubulele amajaha embutho amaswati, innocent Swazis going kuyojoyina inkwala lesayibuthelela naye, comrade the one ukuthi sisimajaha embutho bayale babadubule. Why? For what? Kule ngisho ukuthi kunebantu aba-bloodthirsty organization, bayekele kubuya etafuleni nje kukhulunyiswane ngokuthi bekunene live sifuna libhekele litawubheka ngokuthula lena uma si-engejana sikhulumisane. I-dialogue kuthi yalabo la vele i-dialogue uyayathi we have met in several dialogue. He was participating in partnership. That's why I really love Comrade. Kuyangathi-ke my heart for him, but nje uya-engage, ingqondo yakhe uyacabanga, unema-ideas that he shares and the beliefs that he holds. But ekutheni-ke nkulini ababulali is wrong, bayabulala, bakhiphe emavidiyo ekubulala emaswati. They have done that. So ngithi-ke ke asengiphendule nga-one minute ngoba umthethe wami one minute. Ngicaphendula ngikwakha imali. Uthi-ke ke ngingakhohlwa imali yami, ngifike ngibafundise imali yakho kanjani kuleni bantu. Maswati must know how wealth is created. Imali ayiqhamuki etulu. You create wealth, you create a relationship with bank. Lapho khona nje la yi-Nedbank lesethi kuyo le Mvuleni. For the next 15 years we are sitting on top of Nedbank. Lokhu sila we are paying bonds. Uyayakha i-relationship of trust, ubhadale izikweleti takho, ubhale utowakha imali so that you are able ngokuthi wena ube nemali. That is how I wish I would have a class with his peers that hold the philosophy yokuthi ungathi sebakha imali. Sine imali empilweni, siyayisebenza, sinema-institutions lasupportako kwakha le mali. Sibonga kakhulu Nkosi Lenhle. Nesintoleni uyabona lo cetha ngayo leyo. Siyawubuye siyibona ngalinye ilanga ngoba lo sihleli la inkumbi yebantu abashaya ilayini ebhanga ababanike emabhanga because they are not connected. Ungacabangi ungathi leyo nto leyo yasa. Anyway, asesibuye la, asesibuye la Nkosi, asesibuye la Nkosi. Ungathi nyalo kukhona la sitawugcina simikisana khona. Ngikucelile nakuqala ngokuthi la sikhona khona sitama kwakha emanga anetinyawo letimfishane, asiwabalekele lamanga ngawo lana lakasibeke la. Uthi umntwana enkosi David 2005 uthi wena waphakathi 80% walabantu labakhulumile etinkundleni beba out of order, bangakhulumi kona lokhu lesikushito, lokhu bekhuluma lo bekuku-agenda. Only 20% walabantu labakhulumile labakhulumekele ku-agenda. Uthi umuntu kulo 20% bangaphi labathi bafuna tinkundla? Bangaki labasaba different. That is the report by the way they're going to bring tomorrow. Because we, I, I, I need that report. The report that says kuvusele umntana inkosi mahlale engangeni kwakhuluma abantu abangaka bathi bafuna tinkundla kwakhuluma umntana mvusele umntana inkosi kuduza abakhulumanga nganamadamu losolokhu kuhle nanyaka nganemigwaqo losokuhle nanyaka kuvusele umntana inkosi mahlale engangeni bathini labantu labakhuluma bangaki labangaka baba leyo nkosi mlangeni Tinkulumo lekumele sakhele kito eqinisweni singayi kunkondonkondo wanga-64 lakhulume ngaye prime minister ekutroika kokuthi bantu bavotela ngokuthi bafuna akusilo iqiniso lelo nawe wawuvotela into ngoba wawungamati inkonzo kanjani so nge phela kwaba sekubanje ukhetha akasitsheli ngani ukuthi 1973 kwaba sekwenteka ini ithi le nkulumo nayo logcina ngayo la la sikhona khona Asatali ukuthi bangakhi labafuna tinkundla, bangakhi labafuna emaphathi. Ingileyo le nkulumo, singakhulumi nge-constitution. I-constitution, by the way, ayakhiwa ngale ndlela lesayakha ngayo le. Ukube kwakuthiwe Phudemo sinike umuntu aye kokwakha i-constitution, guess besitamnika bani emlangeni? Besitamnika bani? Ngoba uthi uyasada. Ukuthi nibe ntathiwa bani? Ngoba phela awungathi No! Ku-constitution awufike esibayeni sendoda uthi ngithatha nangibani siyabokwakha naye uyamhlonipha lo muntu uthi bengicela inkunzi lengangidonsela la thina sasingeke simnike amandla ahlatshwa kulo lo mkhampeyini elawo wena sasingamnika thina do manje kancane thina sasingamnika Dominic Mngomezulu ngani ngoba wathi umthetho kuze ukuthi uze ubone ukuthi wawungeke uthathe imali ngosuku ukuthi akabe uyobhala umthetho usikelo ebhenka ubalekelani kothatha umuntu lowatiwe ngilethu letinto wena mlaleli le ngithi mina lelive leli lala lalikhona khona kumele thine sivume ukuthi lo nyawo esihamba ngalo kakusilo kakusilo esihlaza ukucalela phansi kakusilo lihlazo ukuthi sibuyele wena umfundisi wena uyashumayela wena wathi kahle wena ukuthi umuntu before aphenduke mele ahambe lo muntu ayofuna lapho alahle khona lizembe lakhe sililahleki thina leli zembe lethu kuleli bhelele naho la kumele thina sigalelane sokhulisa lapho nangabe asikwenzi lokho bonke abantu bataba bokhomanda Laba belungu awukho mandla nyalo kupinaka. Awukhulumi lutho ngabo. Naba bohlongonyane babulala abantu emaphoyisa awukhulumi lutho ngabo. Ngeke thina nawe sithi uthi the commander kwa asesibuke ukuthi sikuphi kuleli live leli. Siqala njani thina ukukhulumisana? I-dialogue siyiqala njani? Singathi bathi bantu bafuna tinkundla ngoba unemanga lapho. Ngeke kule report otanginika yona kusasa ngifuna ungitshele kahle wena ukuthi wo sababala abantu ngolini. Sakhanda ukuthi wena bowukhona nawe lapho kulabo bavusela walahleka imali ngathi benithatha thombe kanjani njani. Fanele uyikhumbula leyo. Leto timali leto 10 years sentavusela thina ngokuthi sikhulume if up lawo ma-reports lawo ngikubalele ukuthi bobani laba labaya kulabo kuvusela lawo up kuze siyobhala i-constitution uthi ithi inkosi sobhuza etinkundleni umakoti lo asimxolele singavuma ukuthi ngimakoti kuxolwa sikhola kuxolwe imphandle uxola tinwele awuxoli lide tinkundla timphandla tinkundla tide tinwele tide sikhona kumele lo tinkundla leto Asibonga kakhulu.